Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amin. Shalom, Amang Inang, selamat pagi, selamat berakhir pekan, dan seperti biasa, selamat mangarade, Amang Inang da. Besok kita akan memasuki Minggu Jubilate, persiapkan hati pikiran kita, dan mari tetap setia mendengarkan firman Tuhan. Lukas 12 ayat 32. Unang ho mabiar ale punguan na metmet, ai naung dihalomohon Amamuna do mangalehon harajaonna i tu hamu. Janganlah takut, hai kaum kawanan kecil, karena Bapamu telah berkenan memberikan kamu kerajaan itu. Demikian firman Tuhan. Amang Inang, unang ho mabiar. Ya. Firman hari ini adalah rangkaian dari firman Tuhan Yesus yang mengatakan, sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna, dung i tambahononna ma angka ondeng tu hamu. Nah, ada dua hal yang mau saya tekankan untuk kita renungkan, hidupi dalam kehidupan kita. Yang pertama, Amang Inang, jangan takut. Ya, Bapak Ibu Saudara-saudara, saya juga tidak mau gegabah. Ketakutan itu hal yang biasa, kekhawatiran itu hal yang biasa. Namun syukur bagi Tuhan, puji Tuhan selalu. Ya. Molo tung adong pe biar ni rohanta ala ni angka parngoluon siganup ari, ala ni angka parungkilon na manosak-nosak hita, martua ma hita. Ai didok hata ni Tuhanta tu hita, unang ho mabiar. Yang artinya, ketika kita jangan takut dalam kehidupan kita menghadapi rintangan itu, bukan berarti kita menjadi sombong, mengandalkan kekuatan. Tapi kalau dikatakan jangan takut, itu artinya kita diajak untuk mengingat Tuhan dan mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita. Amin. Jadi unang mabiar da, Amang Inang da. Tung aha pe nuaeng na masa di pargulmiton ni ngolum, parungkilonmu, sitaononmu, pos roham tu Tuhan i. Didongani do ho, diramoti do ho, jala dipargogoi do ho. Nah, yang kedua, Amang Inang, tadi saya sudah singgung, sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata. Dikatakan di sini, karena Bapamu telah berkenan memberikan kamu kerajaan itu. Inilah sukacita kita, Bapak Ibu Saudara-saudara. Taingoti, Amang Inang da, unang mabiar hita na di pardalanan ni ngolunta on. Ya, memang ringkot do sude, alai unang mabiar ho ala ni i. Na naeng dohonon ni Tuhanta tu hita, jumolo lului harajaon ni Tuhan i di ngolum. Unang jumolo lului harajaon ni portibi on. Ya, tetapi carilah dahulu kerajaan Allah itu, karena Tuhan sendiri berkenan memberikan kita kerajaan itu. Jumolo ma lului Tuhan i di ngolum. Jumolo ma lului hasintongan ni Tuhan i di ngolum. Ingot hata ni Tuhanta, dung i tambahononna do angka ondeng tu hamu. Maka setiap hari Sabtu saya selalu menyinggung selamat mangarade. Amang Inang, molo tung ala ni angka ulaon pe, alai ingot ma. Jumolo lului harajaon ni Tuhan i, asa lam dipasupasu ulaonta i, dipasupasu usaham, dipasupasu ianakkonta, dipasupasu sude angka na sinangkapan ni roham. Sehingga tidak ada lagi rasa takut, kekhawatiran dalam kehidupan kita. Karena apa? Kerajaan Allah itu bersama-sama dengan kita. Kristus Yesus itu bersama-sama dengan kita. Amang Inang, sekali lagi, selamat mangarade, carilah kerajaan Tuhan itu, supaya engkau jangan merasa khawatir dalam kehidupanmu. Tuhan memberkati, Amang Inang. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin.